This is an amazing news for all Malaysian. So this is a winner. He is won. Ni Malaysia ni jadi tumpuan dunia. Seluruh dunia perhati Malaysia. Mana kedudukan Dato' Azizul tidak ada dalam kelompok yang di depan, tetapi anda boleh rasakan dari outside lane itu dia sudah pun mula mengorak langkah, belum lagi melakukan hembutan yang terbaik, tetapi lihat Dato' Azizul Hasni Awang sudah pun mula menempatkan diri di dalam kelompok di hadapan. Lihat hembutan itu, Dato' Azizul Hasni Awang. Terima kasih Dato' Azizul Hasni Awang atau Jijo. 1 emas dan 1 gangsa daripada pusingan akhir trek Piala Dunia di Velodrome Nasional dinilai. Banyak orang menilai Malaysia lebih maju dari Indonesia. Sejumlah warganet menyebut ini karena Malaysia pernah dijajah Inggris. Emang benar begitu? Di media sosial banyak yang membandingkan Indonesia merdeka lebih dulu, tapi kok Malaysia lebih maju? Nama Malaysia sekali lagi disebut di dalam Parlimen Indonesia, tapi kali ini bukan kritikan, bukan sindiran, tapi sebaliknya adalah pujian. Ketua Komisi 2 di pihak Indonesia sendiri terang-terang akui yang sistem IC mereka jauh tertinggal daripada kita. Mendunia para sahabat, sampai media asing Inggris, Australia para sahabat meliput bahwasanya Malaysia sudah mendunia, bahwasanya pemain daripada Malaysia ini terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat saja. Yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, terima kasih banyak-banyak yang sudah setia menonton di channel ini. Saya doakan semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction beberapa video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan dan sangat menarik, yang bernama Dato' Azizul Hasni Awang para sahabat. Ini merupakan yang memenangkan, melawan yang merupakan Olimpik Piala Dunia para sahabat dalam menggayuh bicycle para sahabat. Ini merupakan mengharumkan nama Malaysia macam itu para sahabat. Ini terbaiklah Mas Farhan menengok video tersebut para sahabat yang di-share kepada Mas Farhan. Begitu pecutannya untuk mengkayuh bisikalnya para sahabat. Wow, amazing macam itu. Ini awalnya mereka itu berada di tengah-tengah ya para sahabat. Tetapi yang dijuluki raja pecutan yang daripada Malaysia ini, pecutannya mengkayuh bisikalnya para sahabat. Tidak ada yang menyangka. Bahkan media asing luar negara para sahabat. Amazing. Ini is the best from Malaysia. Macam itu para sahabat. Mas Farhan tak nyangka pula para sahabat. Tetapi Mas Farhan ketika menengok sebuah video itu, dan juga bisikalnya pun juga yang berharga katanya RM500 para sahabat. RM500.000, bukan RM500 ya. RM500.000 katanya para sahabat. Ini performanya ini memang is the best dalam pertunjukannya, bisa mengharumkan nama Malaysia macam itu. Tak percaya, bahkan orang Malaysia pun yang menonton secara langsung itu shock macam itu. Kok bisa semacam ini yang mengkayuh pecutannya ini para sahabat. Bagus. Dan para sahabat penasaran kan? Mas Farhan akan ringkasi videonya dan akan ditunjukkan kepada para sahabat. Kita simak videonya. Apa-apa benda boleh komen dekat bawah. Tetapi jangan lupa bantu sokong channel ini dengan like, comment, share, dan subscribe-nya. Kita tonton sama-sama. Let's go. Hey guys, public service announcement. Just a friendly reminder. Now this is an amazing news for all Malaysian. So this is a winner. He has won, the Malaysian who has won in the international standard. It's called Track World Cup. This is basically cycling, and the man has won, none other than our very own Malaysian Dato' Hasni, Azizul Hasni. So this is a great news for everyone. This needs to be celebrated by everybody. Look, when somebody wins an international scale for Malaysia, no matter Indian, Chinese, or Malay, we should always celebrate it. I hope the government takes it seriously, puts it in the news everywhere. He has won gold medal. And what's the beautiful part is, this is not just a physical game, it's a mental game as well. You see the man coming in from the last to the first. This is just crazy. Willpower. Congratulations on behalf of all Malaysians, and I hope the government supports him, not just financially, mentally, just supports him in all aspects so that he continue winning gold for us. On behalf of Malaysian, Dato' Hasni, congratulations. Otai masih berbisa guys. Pada usia 38 tahun, Dato' Azizul Hasni Awang
mengejutkan dunia apabila mengalahkan world's number one Matthew Richardson daripada Britain dalam acara Kirin untuk World Cup di Perth. Okay, so jom kita sembang sikit pasal kemenangan Dato' Azizul ni. Sebelum tu, korang yang minat konten-konten sukan macam ni boleh tekan butang follow dekat sini. Dah tekan, mantap. Bila nak sembang pasal Dato' Azizul, aku masih lagi ada rasa sedikit terkilan dekat hati bila teringatkan peristiwa yang berlaku dekat Paris Olympic 2 tahun lepas. Bagi aku peristiwa yang sangat-sangat tak adil untuk Dato' Azizul, disqualified, tapi bagi aku tak patutnya boleh dikembalikan semula, sebab kes macam tu dah pernah berlaku pun sebelum ni dekat atlet-atlet negara lain. Tapi yelah, yang kontrol ni semua orang putih, orang Eropah. Diorang tak nak Dato' Azizul menang dan Dato' Azizul kena disqualified. Dan apa yang terjadi hari tu, aku rasa ramai kot orang Malaysia yang menyangkakan Dato' Azizul akan pencen, Dato' Azizul akan berhenti takat situ sahaja. Tapi nampak gayanya otai yang berumur 38 tahun ni masih lagi want to push it guys for the last time dalam Olimpik 2028 nanti. Dan nampaknya performance dia masih lagi mantap guys. Sebab apa, ini acara World Cup bukan Asia ke apa tak, ini World Cup. Lawan dengan world's number one Dan kalau korang tengok Dato' Azizul sekali lagi potong tang corner. Mungkin kejap lagi aku akan tunjuk video macam mana perlawanan tu berlaku. Tapi yes, aku sangat-sangat bangga lah dengan Rocket Pocket Man ni, yang mana satu pengajaran kita boleh ambil daripada Dato' Azizul, jangan sesekali mengalah dalam hidup walaupun dah pun hadap bermacam-macam badai. Okay, so yes, aku akan tunjuk video macam mana Dato' Azizul menang dalam tournament kali ini. Sorry guys, kualiti dia tak berapa mantap sebab yang ini bukan daripada Astro ke apa. Yang ini paling okey lah yang aku jumpa. So 2 laps lagi. Okay, bila 2 laps semua dah nak start pecut. Matthew Richardson je. Komentator sebut Matthew Richardson sahaja. Tengok Dato' Azizul kat belakang, nombor 3 lagi, sampai tang corner pecut. Even sampai hujung-hujung pun ramai yang menyangkakan Dato' Azizul nombor 2. Okay, tapi lepas tengok balik, Dato' Azizul sebenarnya berjaya memotong guys. He's claiming it, and you better believe that if Matthew Richardson... And it is Azizul Awang, the 38-year-old, one of the most intelligent sprinters on the planet. Masterclass from Malaysia. First place for him. He just gets better with age. That was sensational. What a beautiful ride from him. Everybody's eyes on Hoffman, on Richardson. But Awang, the pocket rocket, well, he's done it again. You've got to be happy for him. Favourite. So ni kita tengok slow-mo. Brilliant. Hoffman up perfect, but look at up, not quite able to hold off Richardson. But look at Awang. Beza sikit je guys. A little bit of a wheelie over the line. Beza detik tau. He knew he got it straight away. Beza berapa detik je. We'll see it here. Out on the outside, throw to the line, the front wheel comes off the track. There it is, a little gila lah, ini paling gila lah. Very close. Gila betul guys. Alright, so itu saja guys. Doa aku untuk Dato' Azizul pada bulan Ramadan ni, semoga sentiasa sihat, semoga sentiasa diberi kekuatan dan semoga dapat beraksi di Olimpik LA 2 tahun lagi. Sama-sama lah kita tengok. Itu saja guys. Macam biasa, yang nak support Wibro, tekan butang follow. Mana kedudukan Dato' Azizul tidak ada dalam kelompok yang di depan, tetapi anda boleh rasakan dari outside lane itu dia sudah pun mula mengorak langkah, belum lagi melakukan hembutan yang terbaik, tetapi lihat Dato' Azizul Hasni Awang sudah pun mula menempatkan diri di dalam kelompok di hadapan. Lihat hembutan itu, Dato' Azizul Hasni Awang dengan mudah, terlalu mudah. Dan dalam lap yang terakhir ini anda dapat lihat betapa jauh dia meninggalkan pelumba-pelumba yang lain. Dato' Azizul Hasni Awang masih lagi berpisah. 10.077. Dato' Azizul tidak ada emosi,
pun di sini tidak peduli. Ini tetap satu kejayaan di peringkat saringan sekalipun, saringan ke-7. Untuk memastikan kejayaan menjadi merdeka. Dato' Majid Singh yang mengalunkan pingat gangsa pada Dato' Azizul Hasni Awang. Harry Leverson dengan pingat emas untuk pecut individu lelaki. Cedera hati yang disampaikan oleh yang berbahagia Khairi Jamaluddin kepada pemenang-pemenang. Terima kasih Dato' Azizul Hasni Awang atau Jijo. 1 emas dan 1 gangsa daripada pusingan akhir trek Piala Dunia di Velodrome Nasional dinilai. Saya rasa bertuah kerana sempat hadir ke Velodrome Nasional semalam untuk menyaksikan Dato' Azizul Hasni menang emas Keirin. Ia sebelum ini dikatakan akan menjadi perlumbaan terakhir Azizul Hasni di tanah air sendiri dalam kejohanan besar. Jelas kalau dalam badminton ada Dato' Lee Chong Wei, squashi ada Dato' Nicole Endewitt, berbasikal inilah dia jago kita, Dato' Azizul Hasni Awang, legenda yang masih hidup, living legend. Perjalanannya bukan mudah juga selepas menang perak Keirin di Olimpik Tokyo 2020. Azizul Hasni menjadi sandaran untuk cemerlang meraih emas di Tamasya Sukan Olimpik Paris 2024. Malangnya penyertaannya dibatalkan dan Azizul seolah-olah menerima satu tamparan hebat apabila gagal menunaikan janji untuk meraih emas. Tapi dia kembali dan pada usia 38 tahun dia membuktikan masih lagi mampu bersaing dengan pelumba-pelumba lebih muda. Muncul juara dunia acara Keirin 2 kali iaitu ketika siri Piala Dunia di Perth awal April dan kemudian semalam dinilai. Sebelum ini, pengarah teknikal berbasikal John Besley mengatakan kehadiran Azizul cukup penting sebagai seorang pemimpin yang atlet yang profesional dan menggunakan azaman yang tinggi selain pintar. Elemen-elemen kepimpinan, disiplin dan mentaliti inilah yang kurang apabila Azizul Hasni memilih untuk berlumba untuk pasukan sendiri, kata Besley. Jadi, sudah pasti satu cabaran hebat apabila Azizul Hasni bersara daripada sukan berbasikal trek nanti kerana pengganti yang ada terlalu jauh dengan apa yang beliau sudah sumbangkan. Follow saya untuk mengikuti perkembangan sukan dalam negara dengan bersahabat dengan saya. Like, komen, copy link dan repost. Assalamualaikum. Nama Malaysia sekali lagi disebut di dalam Parlimen Indonesia, tapi kali ini bukan kritikan, bukan sindiran, tapi sebaliknya adalah pujian. Ketua Komisi 2 DPR Indonesia sendiri terang-terang akui yang sistem IC mereka jauh tertinggal daripada kita. Ahli Parlimen mereka kata Malaysia ni merdeka 10 tahun lewat dari Indonesia, tetapi sistem IC kita jauh ke depan. Dia pernah duduk Malaysia 2007 hingga 2009. Cukup bagi IC saja, semua urusan selesai, tak payah nak bawa setimbun fotokopi macam dekat sana. Sedangkan eKTP mereka dah ada chip, dah ada biometrik, tapi fungsi dia cuma untuk difotokopi. Teknologi canggih tapi guna cara zaman batu. Rasanya MyKad kita dah integrate dengan pelbagai perkara, dah integrate dengan bank, telco, subsidi petrol, touch and go, lesen memandu, maklumat kesihatan, semua dalam satu kad plastik kecil ni. Disebabkan dari tahun 2001 lagi kerajaan kita dah bangunkan sistem enkripsi serentak dengan perundangan wajibkan semua terima MyKad ni sebagai satu-satunya dokumen KYC yang sah. Malaysia sebenarnya antara negara pertama di dunia yang laksanakan kad pengenalan pintar dengan chip biometrik. Dilancarkan pada 5 September 2001. Waktu tu negara lain baru sahaja merancang nak buat kad yang canggih dan tetapi kita dah ke hadapan. Apa pendapat anda? Cuba komen dekat bawah. Banyak orang menilai Malaysia lebih maju dari Indonesia. Sejumlah warganet menyebut ini karena Malaysia pernah dijajah
dijajah Inggris. Emang benar begitu? Di media sosial banyak yang membandingkan Indonesia merdeka lebih dulu, tapi kok Malaysia lebih maju? Ada yang menyebut Inggris meninggalkan warisan ekonomi dan sistem pemerintahan yang lebih baik dari Belanda. Tapi sejarawan publik Hendaru Trihanggoro menilai anggapan itu terlalu sederhana. Semua penjajahan adalah sistem eksploitasi. Mau itu Belanda, Inggris, atau negara lain, gak ada penjajahan yang baik. Inggris memang membawa bahasa Inggris, sistem hukum, dan jaringan perdagangan global ke Malaya. Tapi di saat yang sama, Inggris mengeruk timah dan karet, menjadikan penduduk sebagai buruh murah, dan pernah membuat kamp konsentrasi New Villages, serta melakukan pembantaian Batang Kali tahun 1948. Sama buruknya, Belanda di Indonesia juga melakukan monopoli rempah lewat VOC, tanam paksa yang membuat kelaparan hingga Perang Aceh dan kekerasan militer pasca proklamasi. Penjajahan Belanda dan Inggris sama-sama berlandaskan pemerasan. Bahkan Inggris pun pernah bertindak brutal di Jawa. Tahun 1812, pasukan Inggris menyerbu Keraton Yogyakarta, merampas harta benda dan manuskrip kuno. Menurut Hendaru, pembangunan yang dilakukan penjajah seperti bangun jalan atau sekolah bukan untuk memajukan rakyat, tapi demi melancarkan ekonomi kolonial. Setiap negara punya jalannya sendiri setelah merdeka. Malaysia merdeka tahun 1957 lewat negosiasi, sedangkan Indonesia 1945 lewat perang. Konteksnya udah berbeda. Jumlah penduduk Indonesia lebih besar, geografi lebih luas, dan politik lebih bergejolak, dari demokrasi terpimpin, Orde Baru sampai reformasi. Sedangkan Malaysia lebih kecil, lebih stabil, dan kebijakannya lebih konsisten. Karenanya, kemajuan sebuah negara bukan ditentuin sama siapa penjajahnya ya, tapi ya oleh bangsa itu sendiri. Hendaru mengingatkan, kalau masih ada yang bilang, andai Indonesia dijajah Inggris, itu sebenarnya mentalitas terjajah. Jadi daripada meromantisasi penjajah, mungkin kita perlu bertanya, sudahkah kita benar-benar merdeka dari pola pikir kolonial? Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman, video yang sudah kita simak para sahabat. Meriang para sahabat, ini merinding bulu-bulu kriket Mas Farhan ini. Ini merupakan, kalau menengok sebuah video itu para sahabat, memang sangat amazing macam itu. Ini merupakan pecutan yang dikatakan raja pecutan yang memiliki mengkayuh basikalnya para sahabat. Memang detik-detik terakhir loh, detik-detik terakhir. Dan Dato' Azizul Azmi ini merupakan yang mendapatkan gelar emas yang mengalahkan pemain dunia dalam bicycle itu para sahabat dari Australia. Wow, is the best pokoknya. Bahkan kalau kita menengok ya tentang EQ, tentang kemajuan Malaysia, infrastruktur, kalau kita berbicara tentang itu para sahabat, banyak orang yang masih tak terima macam itu. Negara-negara kita ini yang tak sedar diri bahwasanya kita jauh tertinggal. Seperti halnya dalam Parlimen Indonesia, sekarang mereka membahas tentang chip yang ada dekat IC. Ini merupakan Indonesia pun ada chipnya juga, tetapi tidak dipakai macam itu. Intinya di dalam itu tertanam juga chip macam itu. Tetapi gunanya apa? Nak butuh apa dengan mengurus segala benda seperti halnya nak kahwin ke dekat Indonesia harus fotokopi. Jadi nak urus lesen ke harus fotokopi. Jadi nak ngurus apa benda ke harus fotokopi. Jadi bantuan pun, nak mengambil bantuan rahmah pun dekat Indonesia harus fotokopi macam itu. Sedangkan dekat Malaysia para sahabat, chip ini juga kecanggihan yang sudah luar biasa lah. Ini bahkan bisa digunakan untuk bayar e-tol dalam lebuh raya, boleh mengambil bantuan rahmah yang diberikan oleh kerajaan langsung macam itu. Ini kemajuan Malaysia yang tanpa rakyat Indonesia sedari. Dan sekarang para sahabat, rakyat parlemen dekat Indonesia, DPR, mereka membicarakan isu ini. Berapa anggaran yang dikeluarkan oleh pemerintah Indonesia untuk membuat EKTP yang ada chipnya? 6,5 triliun. Tetapi apa gunanya? Fotokopi macam itu. Tak ada gunanya sebagai hanya tanda pengenalan macam itu. Ya, ditulis dalam kertas pun yang
seperti halnya kayak macam permen itu, kotak-kotak macam itu, jangan boleh saja para sahabat kalau tak ada gunanya. Ujung-ujungnya fotokopi macam itu. Itulah para sahabat pertunjukan yang kita simak, yang kita ringkas dalam video amatir amazing daripada pertunjukan Dato' Azmi daripada Malaysia, yang detik-detik menit terakhir mereka bisa membawa nama Malaysia harum dekat dunia para sahabat. Bahkan media asing Australia mengagumi bahwasanya kecerdasan dan juga kepintaran Dato' Azmi ini para sahabat terbaik macam itu. Mungkin videonya sampai di sini para sahabat, dan teman-teman apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.